ADC headquarter Pesakatal restaurant Restro Cafe sini Takuk Shekhar Debormani yakri sinora kulog mane yak baitai restaurant tangjak tar restaurant ni kini tengsari mani shal sini ADC hafang ni borong gunang CEM Purnachandra Jomatia bono tangre rika tei bini logi Takuk Shekhar na belanya hamai mario je bini inauguration program ano bo chief guest hisabe ano rimani bagi oke omo haikeno sini tiprasarok bo business ekro omo hai restaurant khulok khanio bo tini khuloka te khorsa te bo khulok nai omte haike til entrepreneur sing tebo sini boru na khlairenani nango te khlaithai ini ADC headquarter omo hai nai thok bisingo wa bai amuk simple kano belekena nai thok kai sadokjak norok nugui mankna tini media friends from singki borok amorok bebak no cover khlai khnai nya wansugo kaya ini amsani dukurok no bang koinai norok restaurant phaidi tei krung jagani tipasa dukurok no koinai je sini Takuk Shekhar ni hotel restaurant boleken nai thok jaga no phaidi keite phaimani logi bahike nijini saksani yakungbai basanai amahai entrepreneur khalai amaro no sing srungthai ingkai sing thinango tebo amahai no sing nango sini borokni bagai sing sal sesigang sini lefungao sing petrol pump khlok manu yobo nukha tebo tur khlok tongo even sini khumlungo bo sing khlong hasin thangi tongo ingkai amte heke sing tur gobang ma sini ADC amsayo sini tiprasa gobang ma educated borok rok bo amte heke yaprisana ni nango haikeno sini borok business dige sing mo first generation no thano sing sini business no besagang agoi talangthai buini generation to gobang bisi kedek maro mai juk borok business khlai tongo bongni 14-15 generation choli tongo single first generation no sing motamoti amte heke sing khlai tongo tei thinango sing khlailai faidi joto lukurok no sing mo haike sini yakmoi basa khale bini bo jaga restaurant khloka o jaga restaurant samung khlaitani ba kobanga placement sini jara sini siglarok basa drop out thangna rok mo jaga ro save mannai ga haikeno sing tur joto lukurok no save bithani ba mo haike khloktani lukurok save man hamar